átaka stjórnmálamenn eins og Jóhanna Sigurðardóttir sagan endar þess að hvenær ætla menn að hætta að horfa endalaust í baksýnisspeilin og endalausar rannsóknarnefndir á rannsóknarnefndir ofan sem að virðast vera komnar með það í tísku að gefa út 600 blaðsýna niðurstöður misjaflega vel unnar sumar byggðar á slúðri og kjaftasögum eins og orkuveitu orkuveitu skýslan á að rannsaka rannsóknar nefndi spyr Árni Bjarnason og það hérna og það ekki ósekju